Wi tid i d-ittwalin TQ5, atan tura TQ5 truḥ ar Tizi Uzzu, nettkemmil akka di tejmilin d udmawen akka ad d-imeslayen ɣef tmettant n Yidir, acku aṭas i ɣ-d-iqqaren mazal iɛedda waggur, mazal-iken tettmeslayen ɣef Yidir, nekni TQ5 nefra-tt di ṛṛay d akken ḥaca ma ɛeddan 40 n yum i nezmer ad neḥbes ciṭṭaḥ neɣ ad nralenti, acku ameslay ɣef Yidir ur iḥebbes ara, d yiwen i ɣ-izuznen seg wasmi nella meẓẓiyit, tura ɛeddan qrib 45 iseggasen aya, akken i s-nexdem drus, ihi 40 wussan drus, donc mazal ad nettruḥ akkaki si temnaḍt ɣer temnaḍt, si tmurt ɣer tmurt deg umaḍal, seg wudem ɣer wayeḍ, i wakken ad d-inin d acu i ttḥulfun ɣef tmettant n Yidir. Tikkelt-a ad nruḥ ar Tizi Uzzu, d yiwen n wudem i tessnem, d Belɛid Abrika. Belɛid Abrika ad d-yuɣal ɣur-neɣ s telqayt, acku qrib d amulli wis 19 n tefsut taberkant, 14 yunyu, asmi la plateforme n Leqṣer. Ad nuɣal ɣur-s s telqayt, maca tura ameslay ad yili kan ɣef tmettant n Yidir. Ad s-iniɣ tazwara i Belɛid, azul fell-ak a Belɛid. Azul fell-ak a Racid, azul akk wid i d-imsisen i tilivizyu-agi-nwen tamaynut. A Belɛid, twalaḍ, tura aql-aɣ di 4 di yunyu, sin wussan ugar ɣef yiwen n waggur seg wasmi ɣ-yeǧǧa unaẓur-nneɣ ameqqran, ur ẓriɣ ma ttabɛeḍ akka TQ5, aṭas i d-newwi akka tidiwinin akked aṭas n yemdanen, ama d iberraniyen, d imarikaniyen, d ikanadiyen, d imarukiyen, d ilibiyen, d itunsiyen, d imarukiyen, tura iqbaliyen mebɣir leḥsab. Wi yufan ad nsel keččini tanagit-inek ɣef Yidir. Tazwara, d acu-t ɣur-k Yidir? Tis snat, d acu tḥulfuḍ s tmettant-ines? Tazwara, ad d-iniɣ tmettant-ines yeǧǧa-yaɣ-d amkan-is d ilem. Xas ulamma yeɛmer s wayen i d-yeǧǧa di leqdic-ines, s tẓuri, s ccna, s tuɣac-is, d wayen i d-yettmeslay i lɛamma mkul tikkelt ma s-tunef tegnit. Deg waya, nesḥissif kan imi i d-teɣli di teswiɛt n lekmin-agi, anida imdanen ur zmiren ara ad ffɣen, ur zmiren ara ad sɛun tijmilin timeqqranin, ulamma aṭas n tudrin, aṭas imeḍqan anida mkul yiwen imuqel amek ara s-yerr tajmilt. Yidir d yiwen yefkan aṭas i yidles-nneɣ, i temnaḍt-nneɣ, i Tmazɣa s umata. Deg wasmi yekkumaṣi iqeddec, netta meẓẓi, di tuɣac-is, izuzen acḥal d amdan, ama d Imaziɣen, ama d talsa merra, slan yis, isem-is mucaɛ mkul mkan, imi yedda d abrid n ṣṣeḥ, yelḥa daɣen d ifennanen imeqqranen, u yerna mkul tikkelt yettbedda-d di teswiɛin n ddiq ar ugdud, ma yili yeɣli-d deg-s udabu aɣeddar yellan di tmura n Tmazɣa. Zemreɣ ad d-iniɣ bu yecban di tefsut taberkant 2001, Yidir, am netta am yifennanen nniḍen, yebded beɛda di tazwara-nni ar wayen iḍerrun n tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer s umata imaren, iɛeggeḍ, yefka-d afus akked yifennanen nniḍen, ɣer tama-s yella beɛda Brahim Izri, yiwen yiwet tmurt-is, xedmen ccna aṭas akken, beɛda akked yifennanen imeqqranen, lḥan aṭas i wakken ad bedden lɣiḍ-nsen, u ad bedden ar tama n widak yettwanɣan s leɣder ufus n leḥkem aɣeddar, lakked widak yettwajerḥen, lakked umussu yellan yettnaɣen deg ubrid unegmu, ɣef wayen yeɛnan tamsalt ama n tmaziɣt, neɣ timsal yeɛnan agdud, ama d tasertit, ama d tugdut, ama d tadamsa di tmurt-nneɣ. Zemreɣ ad d-iniɣ belli Yidir ad yidir, xaṭer yugem-d aṭas i yidles-nneɣ, yerna yefka-yaɣ-d aṭas, ama s icewwiqen, s taɣect-is, s les textes n wayla-s, widak daɣen i d as-d-fkan irgazen meqqranen n Tmazɣa, lakked daɣen siwan ayen yeɛnan taẓuri, lmusiqa, imi kul lǧil yefka-yas-d amur-is, iḥuza-d azal n 50, 60 sna, les générations, imi yessiweḍ timsal d-immaren, ama deg iseggasen n 70, ama deg iseggasen n 90, ama deg iseggasen n 2000 d asawen, xaṭer mkul tallit yefka-yas-d ayen i d-yessufeɣ deg iḍebsiyen n tuɣac. D acu kan, nesḥissef akken ma nella, imi nessaram laqalt, akken i la tournée, le programme-nni, ahil-nni d-yexdem, yelḥu di tmurt-is, xaṭer ur s-tefka ara tegnit uqbel ad yexdem aṭas n tmeɣriwin, aṭas n temliliyin di tmurt n Lezzayer, beɛd di tmurt n Leqbayel. Imi yekkumaṣi lgala-nni amezwaru di la Coupole, nerǧa i wakken ad ikemmel wiyaḍ, xaṭer aṭas i t-yerǧan mkul mekkan, mačči ala di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer merra, u di tmura-agi n Tmazɣa, u yerna rnu ar tmura-agi kulli anda yelḥa, di l'Europe, isem-is mucaɛ, leqdic-is mucaɛ, ifennanen ukud ixeddem, ass-agi zeɛma ad mmeslayen i wayen ixdem, gar-asen Aznavour, Maxime Le Forestier d wiyaḍ, anida daɣen Brahim Izri yettekka aṭas di leqdic-agi yid-s. Yedda d umennuɣ, ad s-nbarek, ur t-ntettu ara, ad yeqqim i lebda, xas akka neǧǧa-t. Tanemmirt, tanemmirt, Belɛid, twalam-d tamuɣli n urgaz n tussna, Belɛid Abrikan, i yellan akka teẓram, ẓran aṭas, d asdawan, yesɣaray tadamsa di tesdawit n Tizi Uzzu, tamuɣli-s yefka-d tasleḍt, yeɛni une analyse, yakk ɣef ayen i d-icudden ɣer Yidir, seg wasmi i yebda ccna, u d acu i d-yefka i yidles akked tutlayt taqbaylit tamaziɣt s umata, d akken yudder-d Belɛid Abrikan tadyant-nni n 2001, yenna-k belli Yidir iḥulfa-s aṭas, teqreḥ-it tiyita-nni, akken i ɣ-teqreḥ yakk akken ma nella nekkni s Yiqbayliyen, s Imaziɣen s umata. D tagi d tanagit-inu, akka i ttwalim tawleft, akka i ttwalim akka, tazwara 2002, akkenni tella-d akken yiwen usarag i d-ixdem Docteur Saɛid Saɛdi di Fransa, ɣef wayen yeḍran akka d tefsut taberkant, yella deg-s Yidir. Ad twalim tawleft-agi deg usarag-nni, anda nekk yid-s nekk-d ameslay aṭas ɣef tefsut-nni taberkant, teqreḥ-it mliḥ, mliḥ tiyita, iḥuss-as, iruḥ am win yenna-k, twalaḍ, nettwaḥqer, acu ara txedmeḍ, ilaq ad ikemmel kan umennuɣ, ur ilaq ara ad nsemmeḥ i tigad-agi. Wagi kan d tanagit kan akka i d-yefka gma-tneɣ Belɛid. Akka i wen-d-nniɣ, ad d-tili tadiwinit yid-s ɣezzifen, ɣef wayen akk i d-yeḍran di 2001 s telqayt, d amek i yettwali tamurt azekka, tamurt taqbaylit n Lezzayer wala Tamazɣa n uzekka. A Belɛid, gna kan awal n taggara, ad ten-nekfu s wawal n taggara. Awal n taggara, ad ak-iniɣ, ad d-nili di tezlit-agi ad twejdeḍ, ad d-nemmeslay ciṭuḥ ayen yeɛnan tafsut n 2001, akken bnadem ahat ad d-yesmekti imdanen, ansi d-nɛedda, anda d-nekka, acu d-yeḍran, acu ixuṣṣen, balak ad nwali acu ilaqen. Tanemmirt, atan teslam-d ihi Belɛid, ad d-ihder yakk ɣef kullec, yakk iseqsiyen i yettilin akka ɣef wayen yeḍran di 2001, ad ten-id-yessefhem yakk, ad d-yini tamuɣli-ines, amek akka ad nelḥu ɣer zdat. Sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ ihi qqimet di talwit.